Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ та телейлӗ самант пиллесе синкер экран ҫывӑхне йыхравлатпӑр сире. Салам, тусӑмӑрсем. Эфирта Чӑваш Ен наци телерадио эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе паян яланхи пекех эпир, Вася Васин. Юлия Адюкова. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелес ҫитет сире, хисеплӗ телекуракансем. Мӗн-ма тесессӗн тунсӑхласа ларма майӗ ҫук. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарать, апла пулсассӑн кашнийӗн пирӗн асамлӑха ӗненмелле, лайӑххине шанса пурӑнмалла. Ҫапла. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вара асамлӑха ӗненме ҫав тери ҫӑмӑл, ҫав тери ансат. Ҫавӑнпа, туссем, халь ӗнтӗ куҫсене уҫатпӑр та лайӑх кӑмӑлсемпе ҫӗнӗ куна хастаррӑн, кӑмӑллӑн пуҫлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул ҫинчен нумай та юлмарӗ, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем эсир ҫак уява кӗтсе илме хатӗр пулӗ тесе шанатпӑр ӗнтӗ эпир. Паянхи кӑларӑмра та ҫакӑн пирки ытларах калаҫасчӗ тетпӗр. Мӗнех, пирӗнпе пӗрлех пулӑр, тенӗ сенкер экран сассисене ӳстерме ан манӑр. Халӗ вара сире саламласа ир-ирех вӑранма илемлӗ юрӑ эфира кӑларатпӑр. Вӑрман уй-хирӗсем шап-шур юр айӗнче. Юр айӗн хуласем, юр айӗн ман тӗнче. Шап-шур юр пӗрчисем вӗҫеҫҫӗ ман тавра. Лекет хӑш-пӗрисем куҫа тутана. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шап-шурӑ юрӑ пӗрчисем ӳкеҫҫӗ пит ҫине. Куҫҫуль пек илӗрсе тапать чӗрене. Юрлас килет паян ман шура юрӑ ҫинче. Тухать-ҫке ӑшӑмран пин юрӑ сан ҫинчен. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Ах, епле ҫепӗҫ туйӑмсем чӗрене вырнаҫрӗҫ ҫак юрра итленӗ май. Чӑнах та, юр ҫунӑ чухне пушшех те асамлӑх туйӑнать. Паян вара Вася уйрӑмах урамра асамлӑ ҫанталӑк хуҫаланать пек туйӑнчӗ мана. Урама тухатӑп та ӗнертенпех ҫапла пулӗ-ха, ӗнер пӗлместӗп мӗнле пулнӑ, анчах паян ирхине темле уйрӑмах асамлӑ пек туйӑнчӗ. Юрӗ те ҫапла илемлӗ выртать, йӑлтӑртатать тата мӗн тери аван, илемлӗ. Чӑн-чӑн асамлӑх юмахри евӗр пек туйса илтӗм эпӗ хама. Хӗл Мучи ҫитнӗн туйӑнать чӑнах та ҫапла. Пӗр купа асамлӑх сапнӑ вӑл тавралӑха. Юрӗ те йӑлтӑртатать, куҫсем те ҫиҫеҫҫӗ. Тата йӗри-тавра ҫав тери илемлӗ. Туссем, эсир вара мӗн туса ӗлкӗртӗр ҫак ҫул? Мӗнле ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗчӗҫ сирӗн? Ҫакӑн пирки те пӗлес килет-ха пирӗн. Паян пирӗн питӗ нумай ыйту, нумай пӗтӗмлетӳ тумалла, ҫапла Этюль. Мӗншӗн тесен ҫулталӑк вӗҫленсе пырать, кашни ҫулталӑк вӗҫӗнчех пӗтӗмлетӳ туни вара вӑл вырӑнлӑ, хисеплӗ телекуракансем. Ҫавӑнпа та эсир яланхи пекех хастар пулӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелсене ман шутпа эсир пӗлетӗр халиччен хӑнӑхса ҫитнӗ пулин те ҫулталӑк тӑршшӗпех. Вӑл ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗ. Унта кӗмелле те юлашки пост айне комментари ҫырса хӑвармалла. Вара эпир сирӗн ҫырусене часрах илӗпӗр те тӗнче илтмелле вуласа парӑпӑр. Хӑвӑртрах ҫыратӑр, хӑвӑртрах вулатпӑр тесе каларӑн ӗнтӗ эс. Ҫапла. Халь вара сире кунран-кун рубрикӑпа паллаштарас кӑмӑл пул. Мӗншӗн тесен паян та ҫав тери интереслӗ пулӑмсем кӗтеҫҫӗ пире. Ҫавӑнпа та тимлӗрех пулӑр, хисеплӗ телекуракансем, итлетпӗр, пӗрле пӑхатпӑр. Пӗтӗм тӗнчери виолончель кунӗ. Раҫҫейре Шалти ӗҫсен министерствин профессипе психологи суйлавӗн хӗсмечӗн кунӗ. 1806 ҫулта Шупашкарта талӑкӗпех хуралта тӑма пултаракан пушар сӳнтерекенсен хӗсметне йӗркеленӗ. 1972 ҫулта Совет Союзӗнчи халӑхсен туслӑхне тӗрев парса пынӑшӑн, экономикӑпа культура тӗлӗшӗнчен аталанса пынӑшӑн Чӑваш Ене Халӑхсен туслӑхӗн орденӗпе чысланӑ. 1977 ҫулта Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне театр ӳнерне аталантарса пынӑшӑн Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чыс тунӑ. 1982 ҫулта Етӗрне тӑрӑхӗнчи Сӑр урлӑ хывнӑ тимӗр-бетон кӗпер хута кайнӑ. Вӑл республикӑри чи вӑрӑм кӗпер. 1992 ҫулта Елчӗкри ӳнерпе таврапӗлӳ музейӗ уҫӑлнӑ. Шупашкарта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ архитекторӗ Надежда Рожкова ҫуралнӑ. Трак Енри Яманакра паллӑ фольклорҫӑ Иван Патмар кун ҫути курнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Шӑхалӗнче медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Чӑваш Ен тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Фирс Григорьев ҫуралнӑ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Аслӑ Чакра Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, Раҫҫей халӑх ӳнерҫи, академик Ревель Федоров профессор ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫапларах интереслӗ те паллӑ, пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем паян иккен, Вася. Чӑнах. Саншӑн вара Ҫӗнӗ ҫул мӗнсӗр е камсӑр пулма пултараймасть, Вася, шухӑшласа пӑх-ха. Ҫӗнӗ ҫул вӑл йӑл-кулӑсӑр пулма пултараймасть пулӗ, чӑннипех те. Саншӑн вара? Маншӑн вара Ҫӗнӗ ҫул палли вӑл чи малтанах паллах ӗнтӗ Хӗл Мучипе Юр пике. А чӑрӑш? Чӑрӑш та. Хӗл Мучипе Юр пике. Хӗл Мучипе Юр пике, пӗлместӗп. Ҫӗнӗ ҫул тесессӗн маншӑн ман ума тӳрех Хӗл Мучипе Юр пике тухаҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ чӑрӑш, ҫавӑн пекех тата оливье текен салат. Ай. Ҫак салата яланах эпӗ темле Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑнтаратӑп. Чӑтма пултараймастӑп ҫак салата. Ман кӑмӑла нихҫан та кайман вӑл. Мӗншӗн оливье ӑнланмастӑп, Юля, чӑннипех те. Пӗлместӗп ҫав мӗншӗн оливье. Мӗншӗн ҫак салат йӑлана кӗнӗ-ха? Унӑн историне ман шутпа тӗпчемелле кӑна пӗлес тесессӗн. Кӑшт каярах, тен, гороскоп пынӑ вӑхӑтра тӗпчӗпӗр, каласа парӑпӑр. Кунта вара пирӗн питӗ нумай ҫыру, манӑн та хӑвӑртрах вулас килет, туссем сирӗн ҫырӑвӑрсемпе паллаштарас килет. Николай ҫырнӑ кунта. Ырӑ кун сунатӑп. Ӗҫ кунӗ тухӑҫлӑ та кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр паян сирӗн тусӑмӑрсем. Сисӗнмерӗ те Ҫӗнӗ ҫул тепӗртакран алӑк урати урлӑ каҫать те тӑрать. Мачча каштинчен иртсе сӗтел хушшине кӗрсе ларать. Атя, давай, шампански уҫар тесе те кӑшкӑрма пуҫлать. Темле пулсан та ку ҫула пурӑнса ирттертӗмӗр пулас. Ҫитес ҫула та ҫӗнӗ вӑйпа пурӑнса ирттересчӗ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тӑвасчӗ, сывлӑхпа пурӑнасчӗ. Мӑнтарӑн тухтӑрсене чӑтӑмлӑх, шӑнӑрлӑх. Тата сывлӑх сунатӑп. Пурне те сунатӑп. Ҫӗнӗ ҫула лайӑх кӗтсе илӗр. Шутласа хунӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. Хамӑн ҫывӑх ҫынсене салам вӗҫтеретӗп. Уйрӑмах сумлӑ ватӑсене, Анат Татмӑш ялӗнче пурӑнакан Мамака, Раиса Арсентьевна Семеновӑна тата Тури Татмӑшра пурӑнакан кукама Христина Михайловна Гавриловӑна ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп, сывлӑх сунатӑп. Вот. Христиня тенӗ, Христина мар. Вот ҫавӑнпа та тӗрӗсех вулас терӗм, Николай. Алина мӗн ҫырать-ха унӑн ҫырӑвӗпе те паллаштарас кӑмӑл пур. Салам, Вася тата Юля тесе пуҫланӑ вӑл хӑйӗн ҫырӑвне. Ҫӗнӗ ҫул асам, ҫӗнӗ ҫул юмах. Пӗчӗк чухне те пысӑклансан та пӗрех эпир ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Ҫӗнӗ ҫула ҫемьепе кӗтсе илмелле. Январӗн пӗрремӗшӗнче вара упӑшкапа ҫуралнӑ яла каятпӑр. Раштав уявне вара хам ҫуралнӑ ялта пулӑпӑр. Ҫак йӑлана кашни ҫул тытса пыратпӑр. Ҫӗнӗ ҫулта сехет типпи шакканӑ вӑхӑтра мана упӑшка качча тухма ыйтнӑччӗ. Асам, телей, ҫӗнӗ ҫул палли тет. Вот мӗн тери питӗ кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ самант асра юлнӑ Алина апла пулсассӑн кашни ҫӗнӗ ҫулах вӗсем ҫак ҫак пулӑма аса илеҫҫӗ пулӗ-ха ӗнтӗ. Мӗн тери телей суннине. Мӗнех, малалла та. Алина Николаева сӑввипе паллаштарас килет-ха манӑн. Салам сире, ҫамрӑксем! Салам, ватӑ вӗтӗсем! Ҫӗнӗ ҫул кӗҫех ҫитет, ҫӗнӗ ӗмӗт пехиллет. Елкӑсӑр уяв пулмасть, Хӗл Мучисӗр пулаймасть, Юрпикесӗр, хӑнасемсӗр, тутлӑ пылак кучченеҫсӗр нихӑш ҫул та пулманах. Чӑн сӑмах ку, чӑн-чӑнах. Кӑҫал та, паллах, ҫапла, яланхиллех пулмалла. Хатӗрлетӗп оливье, хӑнасем те килмелле. Аслӑ ывӑлӑн вара ик хут уяв тумалла, ун ҫуралнӑ кун пулать, торт та пӗҫерес пулать. Ҫӗнӗ ҫулта чирлер мар, кахалланса ларар мар, савӑк кӑмӑллӑ пулар, кашнин пултӑр пархатар. Ҫапла илемлӗ Мӗн тери илемлӗ сӑвӑ ҫырса вӗҫтернӗ пирӗн тӗпеле. Алина, сире те хисеплӗ телекуракансем, меллӗ самантпа усӑ курса ҫывхарса килекен ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Ӗмӗтленни, шанни яланах сирӗн пурнӑҫа кӗрсе пытӑрччӗ 2021 ҫулта. Вӑкӑр ҫулӗ сирӗншӗн телейлӗ пултӑр. Вӑкӑр пек хӑватлӑ пултӑр, ӑратлӑ пултӑр. Ҫапларах питӗ нумай сунатпӑр паян чи ыррине, чи лайӑххине. Ҫӑлтӑрсем вара, ҫӑлтӑрсем мӗн сунаҫҫӗ пире паян? Атьӑр пӗлетпӗр. Сурӑхсен паянхи кун питӗ асӑрхануллӑ та тимлӗ пулмалла, мӗншӗн тесен сирӗн чылай пурнӑҫламалли ӗҫ пуҫтарӑнса кайнӑ. Ҫавна пула пуҫлӑх сирӗнпе кӑмӑлсӑр. Вӑкӑрсем, паянхи кун сирӗн Турра тав сӑмахӗ каламалла. Мӗншӗн тесен паян эсир уҫӑлма кайса питӗ кӑсӑклӑ ҫынпа паллашма пултаратӑр. Каймасан вара хӑвӑрӑн юратӑва тӗл пулаймастӑр. Йӗкӗрешсен кунӗ паян ҫул ҫинче тата ӗҫлӗ тӗл пулусенче иртет. Юратура ӑнланманлӑх хуҫаланать. Ҫакӑн пек савни кирлех-ши сире? Раксен чунӗнче паянхи кун кӗвӗҫӳлӗх тата ӑнланманлӑх туйӑмӗ хуҫаланать. Анчах та эсир ҫак начар туйӑмсене хӑвӑрӑн кӑмӑлӑра пӑсма памастӑр, ыттисене те хаваслӑ кӑмӑллӑ пулма пулӑшатӑр. Арӑслансем, эсир паян кирек епле тӑрӑшсан та сире питӗ йывӑр кун кӗтет. Ют ҫӗршыва кайсан та йывӑрлӑхсем сирӗн хыҫҫӑнах пырӗҫ. Анчах та алла усма кирлӗ мар. Хӗрсен паян бассейна та, спортзала та каяс кӑмӑл пысӑк. Сирте паян вӑй вӗресе тӑрать. Пур ҫӗре те кайса килме те вӑй-хал ҫитет. Юлташ тӗл пулса калаҫса ларма сӗнсен хирӗҫ ан пулӑр. Тарасасене паян ирех ӑнӑҫсӑр ҫынсемпе тӗл пулма тӳр килет. Ҫывӑх юлташах сире кӳрентерме пӑхать. Эсир вара сирӗнпе мӗншӗн ҫапларах калаҫнине пӗрре те ӑнланса илейместӗр. Ӗҫтеше йывӑрлӑхра пулӑшрӑр пулсассӑн вӑл сире чылайччен тав туса пурӑнӗ. Скорпионсене паянхи кун питӗ вӑйлӑ улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Пӗр тахҫанхи юлташ сиртен кулма шутлӗ. Эсир вара ухмахпа ухмах пулаймӑн текен ваттисен сӑмахне асра тытса пӗр сӑмах чӗнмесӗрех ҫаврӑнса утӑр. Ухӑ. ӗҫӗсем. Кам ӗҫлет, ҫав ҫиет текен ваттисен сӑмахне яланах асра тытӑр. Сире паянхи йывӑрлӑхсем пӗрре те хӑратмаҫҫӗ, ҫунатлантараҫҫӗ ҫеҫ. Кив япаласем юратакансен аллине вара паян питӗ паха япала ленкет. Тукачакисен паянхи кунӗ тӗлӗнмелле иртет. Таврари ҫынсене кулӑшла пулсан та сирӗн пуҫра кулас шухӑш пӗрре те пулмӗ. Интернет урлӑ япаласем туянма асӑрханӑр, ултавҫӑсен аллине ҫакланма пултаратӑр. Шыв тӑкансем паянхи кун савнине хӑйсемех иртӗхтерсе янине туяҫҫӗ. Эсир унӑн кашни сӑмахне итлетӗр, мӗн ыйтнине пурнӑҫлатӑр. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑра хисеплеме вӗренме сӗнеҫҫӗ. Ӗҫре паян тимлӗрех пулни йӑнӑшсем тӑвасран сыхласа хӑварать. Пулӑсен паянхи кун кая юлсан каю шӑтать текен ваттисен сӑмахне асра тытас пулать. Сирӗн паян пӗрре те пӗр вырӑнта кахалланса ларма юрамасть. Мӗншӗн тесен сирӗн сахал мар ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрмелле. Ҫӑлтӑрсен канашӗсене вӗте сире Ҫӗнӗ ҫул уявне тӗплӗн хатӗрленме пулӑшасса шанас килет пирӗн. Енчен те вӑл сире ҫапларах ырӑ шухӑшсем каларӗ пулсассӑн, тен, вӗсем чӑнах та пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул вӑл асам, ҫӗнӗ ҫул вӑл телей парнелет, ҫавӑнпа та урӑхла пулма пултараймасть. Паллах, паллах, паллах. Килӗшетӗп, Юля. Ырӑ кӑмӑл-туйӑм вӑл пурнӑҫа кӗретех. Лена Кириллова ҫырнӑ. Ырӑ кун, Юля, ырӑ кун, Вася. Часах Ҫӗнӗ ҫул та кунсерен ҫывхарсах пырать. Акӑ ӗнтӗ нумай та юлмарӗ. Паллах, уява лайӑх кӗтсе илес тесен малтан тӑрӑшса хатӗрленмелле. Парнесем ӑсталамалла, курка хӑех ӑсталать пулас. Чӑрӑша илемлетмелле, кил-ҫурта хитрелетсе праҫник тӗсне кӗртмелле. Праҫник тӗсне. Ҫитменрен пӗр-пӗр ӗмӗте Хӗл Мучине каличчен малтанах шутласа хумалла. 2021 ҫулта вара тата та пысӑк тӗллевсем лартса пурнӑҫламалла пултӑр. Вӑхӑт машини пулсан эпӗ хама ӑнӑҫу, чӑтӑмлӑх, телей, чи кирли вара сывлӑх сунаттӑм. Пурне те ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Тавтапуҫ сире, Лена. Лена тата ҫапла. Ага, сӑвӑ та ҫырнӑ. Сӑвӑ ҫырнӑ, унпа та паллаштарса хӑварас килет. Лена ӳркенмен ирех сӑвӑ ҫырнӑ вӗт-ха. Апла пулсассӑн тӑрӑшнӑ. Паллаштаратӑп, саламлатӑп Ҫӗн ҫулпа ятлӑ вӑл. Ҫӗнӗ ҫул та, паллах, килӗ виркӗнсе часах. Алӑка уҫса ярса, сӗтел хушшине ларса. Кӗтсе ҫитӗ уява, унтан кайӗ малалла. Мӗн тери хитре тавра, хуть килте, хуть урамра, еплерех кил-ҫурт тасам, Акӑ каласа парам, капӑр хӳхӗм чӑрӑша ярӑмпа явса хурса, тӗрлӗ тӗслӗ теттепе хунӑ-ҫке илемлетсе, унӑн ыр шӑрши вара сарӑлнӑ-ҫке таврара. Парнесем ун айӗнче ҫав тери нумайӑн-ҫке, хӑвӑртрах алла тытса пӑхас килет. Мӗн унта? Ярӑмсем епле тата пӗрмаях ялтӑртатса ман чуна савӑнтараҫ, кӑмӑла та хӑпартаҫ. Урамра та мӗнлерех юр ҫӑвать-ҫке кашнинчех йывӑҫсем тураттине витнӗ шурӑ, витнӗ шур юр пӗтӗмпе. Шыв пӑрланнӑ пӗвере витӗр курӑн пӗтӗмпе. Ача-пӑча ҫырмара ярӑнать тӑркӑчпала. Хӗл Мучи те савӑнать, Ҫӗнӗ ҫул вӗт ҫывхарать. Эпӗ те хавхаланса саламлап ҫӗн ҫулпа. Ҫапларах ҫырса пӗтернӗ Лена, чӑнах та парне илме тивӗҫекен ҫын вӑл ман шутпа ҫулталӑк тӑршшӗпе хӑйне лайӑх тытнӑ. Апла пулсассӑн Лена та кунта ҫырать. Унӑн чӑрӑш айӗнче парнесем нумай тет, пӑхас килет часрах тет. Апла пулсассӑн Лена эпир шанатпӑр, эсӗ те хӑвна ҫулталӑк тӑршшӗпех ырӑ енчен ҫеҫ кӑтартма пултартӑн пулӗ тесе шанатпӑр. Ҫапла, чӑннипех. Илья ҫырса янӑ, Илья Долгов. Ырӑ ир, Юля, ырӑ ир, Вася, салам. Маншӑн Ҫӗнӗ ҫул Хӗл Мучисӗр пулма пултараймасть. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса апат-ҫимӗҫ хатӗрлетпӗр. Кур-ха, тӑвансемпе пухӑнаҫҫӗ. Малтанах апат-ҫимӗҫне хатӗрлеҫҫӗ Ильясем. Карантин ҫиеҫҫӗ. Мӗн тери аван. Лайӑх тӑвансем сирӗн, Илья. Вот. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса апат-ҫимӗҫ хатӗрлетпӗр, кино, концерт куратпӑр. Шел, кӑҫал бал-маскарад пулмасть. 2021 ҫула хама тӗллевсем сывлӑхпа лайӑх вӗренсе тухма сӗннӗ пулӑттӑм. Сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ, Илья! Чӑнласах та кӑҫал пирӗн шел пулин те ҫак уява анлӑ йышпа паллӑ тума юрамасть, ҫавӑнпа та килте ҫемьепе паллӑ тунинчен ҫывӑх ҫынсемпе чуна уҫса калаҫнинчен лайӑххи ним те ҫук пулӗ. Чӑнах. Альбина ҫырӑвӗпе те паллаштаратӑп, калаҫӑва мала тӑснӑ май. Альбина питӗ илемлӗ ҫыру ҫырнӑ, кур-ха, Юля, чӑнах та вӗт. Мӗн чухлӗ кунта тӗрлӗ смайлик, питӗ илемлӗ ҫыру. Чӑнах та асамлӑх парнелет ҫак ҫыру. Хӑйне евӗрлӗ ҫыру вӑл. Халь май пулнӑ пулсассӑн эпӗ сире кӑтартатӑп, анчах та эсир кураймастӑр. Ырӑ ир пултӑр пурне те, тет. Ырӑ ир сунатпӑр сире те, Альбина. Уява кӗтсе илме хатӗр, парнесене туяннӑ, сӗтел хатӗрлесси ҫеҫ юлчӗ. Чӑрӑшӗ тахҫанах уява кӗтет ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ маншӑн ҫывӑх ҫынсемсӗр пулма пултараймасть. Вӗсемпе савӑннине, йӑл ҫиҫнине курсан чун савӑнать. Вара вӑл чӑн-чӑн уяв маншӑн. Ҫӗнӗ ҫула кӗрес умӗн эпир хамӑрӑн хут ҫине ӗмӗтсене ҫыратпӑр та унта ҫунтарса яратпӑр. Чӑн та, вара ҫав ӗмӗтсем тепӗр ҫул ӑнсах пыраҫҫӗ. Эсир те ҫакнашкал туса пӑхӑр-ха. Пурнӑҫпа савӑнма пӗлесчӗ, ӗҫсене вӑхӑтра ӗлкӗрсе пырасчӗ, малалла ҫирӗпрех пулмалла, тен, кӑштах тӑнларах та. Пурне те ҫитес ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп, тесе пӗлтернӗ вӑл пурнӑҫа юратӑр, тет юлашкинчен. Чӑнах, пурнӑҫа ҫӗнӗ ҫул умӗн анчах мар, пурнӑҫ тӑршшӗпех юратмалла. Тавтапуҫ, питӗ кӑмӑллӑ. Вот кунта сӗнӳ илтрӗм эпӗ. Хут ҫине ӗмӗтсене ҫыратпӑр та хут таткине ҫунтарса яратпӑр. Кӗлне нумайӑшӗ шампанскине ярса кайран ӗҫеҫҫӗ тата. Эс ҫакӑн пек туса курнӑ-и? Туса курнӑ, анчах та ман вӑл чылай чухне ҫак хучӗ ҫунса каймасть. Кӑларатӑн та чӑмлатӑн. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче сӗтел тулли вӗт хут ҫисе лармастӑп ӗнтӗ. Ҫавна калатӑп. Ну, юрать. Кам мӗнле ӗмӗтленет, кам ӗмӗтсене мӗнле майпа пурнӑҫа кӗртме пултарать, ку, паллах, кашнинчен килет. Ӗмӗтсем чи кирли пурнӑҫа кӗтӗрччӗ хисеплӗ телекуракансем ҫывӑх ҫыннӑрсен ӗмӗтӗрсене вара шӑпах эсир пурнӑҫлама пултаратӑр ҫакна асра тытӑр. Халӗ вара эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр, пӗрлех пулар, пӗрле савӑнар, ҫӗнӗ ҫула пӗрле кӗтсе илер. Урамра тӑман вӗҫет, ҫаврӑнать те пӗтренет. Урамра тӑман вӗҫет, мана туслашма чӗнет. Ҫӗнӗ ҫул часах ҫитет, тунсӑху та сирӗлет. Пурте кӗтнӗ ҫӗнӗ ҫул ҫӗнтере илсе килет. Ҫӑмӑл утӑмпа ҫӗнӗ ҫул ҫывхарчӗ, савӑнӑҫ телей чунсенче хӑварчӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫитет алӑка яр уҫӑ, ҫутӑ арӑстан кантӑкран йӑл култӑр. Ҫӑмӑл утӑмпа ҫӗнӗ ҫул ҫывхарчӗ, савӑнӑҫ телей чунсенче. Тепӗр хутчен ырӑ иртетпӗр хисеплӗ телекуракансем. Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Паян ӗнтӗ эпир сирӗнпе Ҫӗнӗ ҫул пирки калаҫас терӗмӗр. Ҫак уява мӗнлерех хатӗрлени ҫинчен сиртен ыйтса пӗлес те терӗмӗр. Мӗнех, Вася, Ҫӗнӗ ҫул ман шутпа вӑл хӑш-пӗр ҫынсемшӗн тренировкӑсӑр, ӑмӑртусӑр пулмасть. Ҫавӑнпа та ҫакна тӗпе илсе, шута илсе паян эпир хамӑрӑн тӗпеле те пултаруллӑ ҫамрӑка кросс-дуатлон енӗпе Раҫҫей первенствин ҫӗнтерӳҫине, ҫавӑн пекех спорт мастерӗн кандидатне Егор Селиванова чӗнес терӗмӗр. Егор, салам, ырӑ ир пултӑр. Салам, пурне те ир ир пултӑр. Егор, вот чи малтанах пӗлес килет-ха пирӗн, ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха ҫакӑн пек маттур каччӑ? Эпӗ Патӑрьел районӗнчен Тикеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех спортпа туслӑ пулнӑ. Ҫак спорт ҫулӗ ҫине кам тӑратрӗ-ха сана? Мана спорт ҫулӗ ҫине манӑн атте, вӑл кандидат мастер спорчӗ тоже лыжӑпа. Вӑл мана пӗчӗкренех спорта юраттарса ӳстернӗ. Эсӗ вара триатлон суйласа илнӗ. Кала-ха, мӗн вӑл триатлон? Тен, вот пирӗн куракансем хушшинче пӗлмеҫҫӗ те ҫак спорт тӗсне. Хӗллехи триатлонпа эп нумай раз чупатӑп. Хӗллехи триатлон вӑл малтан унта юр ҫинче ҫуран чупмалла, кайран велосипедпа чупмалла, кайран лыжӑпа финиш тумалла ӗнтӗ. А ҫуллахи триатлон, простой триатлон унта малтан ишмелле, кайран велосипедпа чупмалла, кайран ҫуран чупмалла. Но эп ҫуллахи те, хӗллехи те чупатӑп. Хӗлле велосипедпа ярӑнма йывӑр мар-и вара? Мӗншӗн тесен юр та пур вӗт-ха, хӑш чухне пӑрлӑ та ҫулӗсем. Кӗртӳрлӗ унта. Унта тӗрлӗ соревнованисенче тӗрлӗ трасса пулать. Кӑшпӗр ҫӗртре унта юр та хытӑ, кӑшпӗр ҫӗртре юр ҫемҫе. Унта ну йывӑр велосипедпа ахалех да, ҫитмелле. Вот кала-ха, вот енчен те велосипед, ну каймасть пулсассӑн, педалӗсем ҫаврӑнмаҫҫӗ пулсассӑн. Педаль. Велосипед ҫинчен анса ана тӗксе чупма пулать. Велосипед ҫинчен анан та и тӗртен. Пулать пек? Ҫам пек чупаҫҫӗ. Ӑнланмалла. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эсӗ нумаях пулмасть Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртуран та килтӗн. Раҫҫей первенстви пулчӗ. Ун пирки тӗплӗнрех каласа пар-ха. Мӗнлерех иртрӗ ҫак ӑмӑрту? 12 декабрьте эпир хамӑрӑн чӑваш командипе на первенство и чемпионат и первенство Россине кросс-дуатлонпа кайса килтӗмӗр. Вӑл Кемеровской облаҫра Гурьевск хулинче пулса иртрӗ. Эпӗ унта первенство Российинче хамӑр юниорсен хушшинче кам пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. О, Саламлатпӑр сана. Саламлатпӑр, саламлатпӑр. Эсӗ хӑвна чӑнласах та Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пысӑк парне Вӑйлӑ парне. Тата пуль. Хӑвна валли анчах мар, Чӑваш Ене валли ҫакӑн пек парне. Ӑмӑртма йывӑр пулмарӗ-и-ха? Сирӗн ытти ӑмӑртуҫӑсем мӗнлерех пулчӗҫ-ха? Унта вӗт-ха Чӑваш Енрен ҫеҫ хутшӑнман. Чи вӑйлӑ спортсменсем, паллах. Паллах, ҫапла хутшӑннӑ. Унта пирӗн малтан 3 километр ҫуран чупмаллаччӗ, кайран 10 километр велосипедпа, кайран татах километр ҫурӑ ҫуран чупмаллаччӗ. Вот мӗн хавхалантарчӗ-ха сана? Вӑйлӑрах та вӑйлӑрах, парӑнмалла мар, шӑла ҫыртса малалла тесе вот кам сана ҫакӑн пек пулма хистет, кам вӗрентет? Мана аттепе анне тата тренерсем хистеҫҫӗ. Вӗсене пысӑк тав тесе каласшӑн. Ялан пек. Вӗсен сӑмахне эс ӗнтӗ вот чунра упратӑн, яланах пуҫра тытатӑн. Ҫапла. Ӑнланмалла. Вот эс паян ҫав тери илемлӗ кӗпепе, вот куҫ савӑнать сан ҫине курса кала-ха эс. Яланах ҫакӑн пек кӗпепе ҫӳретни чӑваш кӗпи, чӑваш тӗрриллӗ кӗпепе. Е уявсене анчах тумлататӑн-и? Паллах, ялан ҫӳреместӗп ӗнтӗ. Уявсене кӑна тӑхӑнатӑп. Ну, ку кӗпе хӑвӑн, таҫтан илмен. Вӑйлӑ. Кӑна мана куками парнелерӗ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе куками парнелерӗ. Ах, мӗн тери Апла пулсассӑн санӑн кукамай халь шӑпах пире пӑхать пуль-ха Савӑнса курать. Пӑхать. Апла пулсассӑн ӑна та салам ярса хӑварар-ха эпир. Ӑҫта пурӑнать-ха вӑл, хӑш ялта? Патӑрьел районӗнче Именкасси ялӗнче вӑл пурӑнать. Мӗнех, салам яратпӑр. Сирӗн пата. Егор, малалла калаҫнӑ май сан ыйтса та пӗлес килет, ӑҫта вӗренетӗн-ха эсӗ? Эпӗ Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче тӑваттӑмӗш курсра пожарная безопасность специалистӗнче вӗренетӗп. Апла пулсассӑн эсӗ пушар хуралҫи пулатӑн. Ҫак профессие те ахальтен суйласа илмен пуль-ха? Ҫак профессие эп паттӑрлӑ професси, чӑн-чӑн арҫыннӑн професси пулма суйласа илтӗм. Мӗншӗн тесен унта спорт та кирлӗ, тем те кирлӗ. Вӗренӳпе спорта вара мӗнлерех шайлаштарса пыратӑн-ха? Вӗрентекенсем ӑнланаҫҫӗ-и сана? Йывӑр вӗт-ха вӗренмелле те, тренировкӑсене те ҫӳремелле. Вӗрентекенсем ӑнланаҫҫӗ. Малтан вӗреннӗ хыҫҫӑн тренировкӑна кайса килен. Веҫ. ӗлкӗрсе пыма пулать. Кулленхи санӑн, мӗнлерех кулленхи вӑхӑта эс мӗнлерех ирттеретӗн-ха? Кун сан мӗнлерех пуҫланать? Ман шутпа, спортсменсен вӗсен, мӗнле калас, веҫех унта. Ирхине тӑратӑн, ҫав вӑхӑтра ҫӑвӑнатӑн, тренировкӑна каятӑн, апатланатӑн, ҫавӑн пек пулӗ-ха. Каласа пар-ха пире тӗплӗнрех. Тренировкӑна кайса килеп, кайран тренировкӑран килсен ӗнтӗ вӗренме кайса килетӗп. Вӗренсе халӗ пӗр иккӗмӗш сменӑра вӗрентӗмӗр, ман валли как раз лайӑх пулчӗ. 12-ре кӑна вӗренме пуҫларӑмӑр. Кайран вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тепӗр тренировкӑна кайса килеттӗмччӗ. Кунне икӗ тренировка апла санӑн? Ҫапла. Тренировкӑсем мӗнлерех иртеҫҫӗ-ха Чӑваш Енре ҫак триатлон, кросс-дуатлон енӗпе хатӗрленме майсем ҫителӗклӗ? Паллах, ҫителӗклӗ. Эпӗ Лапсар лыжный базинче хатӗрленетӗп. Унта лыжӑпа та, йӗлтӗрпе те ярӑнатӑп. А чупма урамра та чупма пулать. Каллех кунта ахаль урамран анчах чупнипе мар пулӗ-ха, ҫырма-ҫатра кирлӗ пулӗ-ха кунта. Ту сортсем те кирлӗ унта. Юр ҫинче чупма та урӑхларах, чем асфальт ҫинче чупиччен. Юр ҫинче унта ура анса та каять, шумасть, тытмасть ӗнтӗ. Ага, ага. Ну, йывӑртарах, паллах. Паллах, йывӑртарах. Мӗнех, ӑнланмалла хамӑр калаҫӑва эпир кӑштма каярах малалла та сӑпар халӗ вара эфира илемлӗ юрӑ кӑлармалли самант ҫитрӗ. Пирӗнпе пӗрлех пулар. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, Эс мана ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Ҫупрӑм сан паталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Илемлӗ юрӑри пекех эпир те васкамастпӑр, анчах малаллах шӑватпӑр. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем тепӗр хутчен сире аса илтерсе хӑварас килет. Пирӗн тӗпелте паян кросс-дуатлон енӗпе Раҫҫей первенствин ҫӗнтерӳҫи, триатлон енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ Егор Селиванов. Эпир Егорпа хамӑрӑн калаҫӑва малаллах тӑсас тетпӗр. Мӗншӗн тесен ыйтса пӗлмелли те пирӗн чылай. Егор, каласа пар-ха, Ҫӗнӗ ҫул уявне вара эсӗ мӗнлерех кӗтсе илетӗн? Спортсменсем вӗсем ҫак уява мӗнлерех ирттереҫҫӗ? Спортсменсем вӗсем пӗтӗм ялан тонусе пулмалла вӗсен, ялан тренировка уявӗ, уяв мар-и, каникулы. Вӗсем ялан хӑйне тренировкӑра тытмалла, тренировка тумалла. Тата ятарлӑ диета пулӗ-ха, пӗтӗмпех ҫисе лартма юрамасть пулӗ-ха каллех. Паллах, ялан ҫимелле мар, веҫ ҫимелле мар веҫ подряд. Пӗлсе, пӗлсе ҫимелле. Ман шутпа, спортсменсем вӗсем ҫапларах сывӑ, темле сывлӑх енчен усӑллӑ апат-ҫимӗҫ ҫиеҫҫӗ пулӗ-ха. Витаминсем. Веҫ ҫисе выртсассӑн та шоколад, салат пулмасть пулӗ ним те. Кала-ха, сирӗн ҫемьен вара, вот ҫемьере мӗнле йӑла пур? Пӗр-пӗр Ҫӗнӗ ҫул йӑли пур-и? Вот ҫемьере спортсменсем терӗн, пурте спортпа туслӑ. Тен, сирӗн питӗ чаплӑ йӑла пур, Ҫӗнӗ ҫул умӗн, калӑпӑр, 10 ҫухрӑм кайса чупса килмелле. Ҫук, наоборот, Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн каникулта пӗтӗм тӑвансем как раз килсессӗн пирӗн аттесем, тетесем хӑйсен ушкӑнӗнче соревнованисем тӑваҫҫӗ. Лыжӑпа ярӑнаҫҫӗ, футбол выляҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗ йӗркелеҫҫӗ ҫапла? Ҫапла. Парнесем те выляттараҫҫӗ? Парнесем те выляттараҫҫӗ. Пурте унта, пурте чупаҫҫӗ, ачасем те чупаҫҫӗ. Атте-аннесем те чупаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ эстафета та пур, кайран футбол та выляса илетӗр, вот, ну, спортпа. Питӗ кӑмӑллӑ, вӑйлӑ. Ку питӗ вӑйлӑ йӑла. Питӗ лайӑх йӑла, ҫак йӑлана ман шутпа малалла та аталантарса пымалла пулӗ-ха, Егор. Ытларах ӗнтӗ апла уҫӑ сывлӑшра ӗнтӗ ирттерме юрататӑр ҫак. Ҫапла, ҫулла та эпир праздниксенче соревнованисем тӑватпӑр, велосипедпа ярӑнатпӑр. Ҫапла. Малашнехи тӗллевсем сан мӗнлерех-ха? Пушар хуралӗн ӗҫченӗ пуласшӑн-и эсӗ е тен спорт енӗпех малалла каясшӑн? Эпӗ спорта каллех пӑрахасшӑн мар, ялан спортпа туслӑ пуласшӑн. Но анчах колледжа пӗтерсессӗн эпӗ ҫӳл военныйне, военный офицер пуласшӑн. О, питӗ пысӑк тӗллевсем апла санӑн. Ҫак тӗллеве малаш пурнӑҫа кӗртес тесе вот халӗ те эсӗ хатӗрленетӗн пулӗ-ха. Военный мӗнлерех пулмалла-ха унӑн? Тата хӑш енӗпе каясшӑн? Мӗнлерех? Военный ҫирӗп сывлӑх пулмалла самый пӗрремӗш. Вӑйлӑ пулмалла ӗнтӗ тата чӑтмалла. Вот тинӗс офицерӗ пулас кӑмӑл пур санӑн е унта спецназ, тен, танк ҫарӗ. Мӗн суйласа илетӗн-ха? Ну, пока что эп мӗн Суйлатӑн. Суйлатӑп, ҫапла шутлатӑп. Ставиларах каймалла. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх эсӗ йӗлтӗрпе те ярӑнатӑн, йӗлтӗрпе те тус тесе ҫирӗплетсе хӑвартӑн. Йӗлтӗрпе ярӑнассин те хӑйӗн йӗрки пулмалла вӗт-ха. Ҫак йӗркесем пирки те каласа хӑвар-ха. Ман шутпа, пире халӗ ҫамрӑк телекуракансем те пӑхаҫҫӗ пулӗ, пурте пӗлсе пӗтереймеҫҫӗ. Сивӗ ҫанталӑк та пулать, ун чухне мӗнлерех хӳтӗлемелле-ха хамӑра? Ну, паллах, ӑшӑрах тӑхӑнмалла, шӑнмалла мар, хамӑрӑн сывлӑха пӗтермелле мар, сывлӑх ялан пӗрремӗш пулмалла. Анчах та питӗ ӑшӑ тӑхӑнса лартсассӑн унта йӗлтӗрпе каяймастӑн та. Ну, спортивный мӗнсем пур ӗнтӗ? Тумсем. Тумсем. Ну, чи малтанах ӗнтӗ, тен, пите те хупламалла пуль-ха унта. Ну, пите очкипе хупласан кӑна ялан веҫ хуплаймастӑн пите. Сӑмсансене хупламалла мар, сывлай. Хупламалла мар. Сывлама йывӑртарах пулать. Ага. Эп мӗншӗн тесессӗн халӗ хамӑн айван пуҫпа шутларӑм. Чи малтанах сӑмсасене хупласа лартмалла ҫапла шарфпа тесе. Ку тӗрӗс мар. Ҫук. Ӑнлантӑмӑр. Ятарлӑ маскӑсем те пур спортсменсем валли. Эсӗ вара вӗсемпе усӑ куратӑн-и-ха? Эп маскӑсем тӑхӑнмастӑп. Сывлама йывӑр пулнипе ҫыхӑннӑ пуль-ха ӗнтӗ Ҫапла. Кансӗрлет. Сирӗн тренировкӑсем ытларах ӑҫта иртеҫҫӗ-ха? Вӑрманта е урӑх вырӑнта? Уҫӑ сывлӑшра е вот пӳлӗмсенче? Тренировкӑсем нумайрах вӑрманта уҫӑ сывлӑшра иртеҫҫӗ. Унта эпир лыжӑпа ярӑнатпӑр халь. Хальхи вӑхӑтра нумайрах лыжӑпа ярӑнатпӑр та тата велосипедпа ярӑнатпӑр. Йӗлтӗрпе ярӑнма юр ҫителӗклӗ-и-ха кӑҫал? Халь юр ҫителӗклӗ кӑҫал. Питӗ нумай юр. Пӗлтӗр йывӑртарахчӗ. Пӗлтӗр йывӑртарахчӗ. Ага. Енчен те хӗлле сӑмахран юрӑ сахал ҫутӑлсассӑн вара эсир мӗн тӑватӑр-ха? Мӗнлерех тренировкӑсене ирттеретӗр? Хӗлле юр сахалрах пулсассӑн велосипедпа ярӑнатпӑр тата имитаци пур лыжного хода. Патаксемпе чупатпӑр. Вот вот ҫакӑн пирки ыйтас килетчӗ. Эпӗ ҫулла ӗнтӗ вот Чантӑр тӑрӑхӗнчен иртсе кайнӑ чухне унта вот йӗлтӗрпе чупнине курнӑ. Мана йӗлтӗр пек туйӑнатчӗ ӗнтӗ. Ҫак вӑл йӗлтӗрсем ҫине унта вӗсем урапасем темле вырнаҫтӑр. Вӑл лыжи роллерӗ ятлӑнпа асфальт ҫинче ярӑнаҫ. Вӑл лыжӑпа ярӑннӑ пекех, только ну, кустӑрмасемпе. Вӗсемпе те ярӑнан пуль-ха? Ярӑнатпӑр ҫулла. Паллах, ярӑнатпӑр. Вот мана питӗ пысӑк тӗлӗнтермӗш пек туйӑнать. Кала-ха, вот ахаль йӗлтӗрпе ярӑннинчен тата йывӑртарах пулӗ? Ну, йывӑртарах мар, почти ҫавах ӗнтӗ. Ага. Ну, траектория вӑл ытларах тӳрӗ анчах илсе каярать пуль. Унта таҫта каяймастӑн. Асфальт лайӑх пулмалла. Асфальт лайӑх пулмалла. Ман шутпа ҫак кустӑрмаллӑ йӗлтӗрпе, урӑхла каласан, кустӑрмаллӑ йӗлтӗр темелле пулин те, ялта ярӑнма майӗ ҫук пулӗ. Мӗншӗн тесен унта ҫулӗсем япӑхрах та ҫырма-ҫатра пӗтӗм ҫӗрте, хулара пулӗ ытларах анчах. Хулара. Ӑнланмалла. 2020 ҫула пӗтӗмлететпӗр. Паян хисеплӗ телекуракансем, Егор, санран та ыйтса пӗлес килет, 2020 ҫул мӗнлерех-ха ӑмӑртусемпе асра юлчӗ-ха санӑн? 2020 ҫулта эпир хамӑрӑн чӑваш командипе те Италине на первенство мирӑна по зимнему триатлону кайса килтӗмӗр. Эп унта пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Мана ҫавӑнпа асра тӑрса юлчӗ. Халӗ эпир тата вӑйлӑрах хатӗрленме призовой вырӑн йышӑнма йышӑнасшӑн. Апла пулсассӑн тӗнче первенствинче пулса курнӑ эсӗ. Мӗнлерех туйӑмсем хуҫаланчӗҫ-ха ҫак ӑмӑрту умӗн? Пӗрремӗшӗнче вӑл, самый пӗрремӗш вӑл хамӑрӑн ҫӗршывшӑн гордость. Хамӑрӑн ҫӗршыва кӑтартма тата хамӑрӑн чӑваш енне тоже кӑтартма ӗнтӗ. Ҫавӑнпа. Ӑмӑртусем умӗн эсӗ хӑратӑн-и-ха, мӗнлерех санӑн туйӑмсем хуҫаланаҫҫӗ? Ҫак туйӑма тата мӗнлерех ҫӗнтермелле, мӗнлерех тӳссе ирттермелле? Мӗншӗн тесен хӑраса ларнипе ман шутпа япӑхрах кӑтартма та пултаратӑн эсӗ хӑвна. Хӑрани анчах мар пуль-ха, хумхану ытларах пулӗ-ха. Ҫапла хумханатӑн, трасса ҫинчен шутлатӑн тем, кӑшта лайӑх, кӑшта тӑмалла, кӑшта хытӑра чупмалла. Ага. Ӗнтӗ пуҫра ҫапла ҫавӑрттаратӑн, кунта ҫапла, иртсессӗн ҫапла тесе чи малтанах пуҫпа чупса тухатӑн ҫапла. Чи малтан эпир просмотр трассы тӑватпӑр, паллах. Кӑшта юр лайӑх, кӑшта ҫемҫерех унта. Кӑштан лайӑхрах хӑпарма пулать сӑрт ҫине. Тишкернӗ хыҫҫӑн чи малтанах апла кайса ҫапла тӗрӗслесе килме юрать. Юрать. Ӑнланмалла. Ӳркенместӗн. Ӑмӑртусенче калаҫу та ҫук паллах. Ӑмӑртусенче ытларах миҫе ҫухрӑм чупатӑр-ха эсир? Халӗ пӗр хӗллехи триатлонтах. Тепӗр ҫултан эпӗ тепӗр категорине куҫатӑп. Ю-23 халӗпе 19-мӗш ҫулччен чупаттӑмччӗ. Халӗ эпӗ уже 23-мӗш ҫулхи ачасемпе чупатӑп. Вӗсем аслӑраххисемпе, вӑйлӑраххисемпе чупатӑп. Ман валли вӑл уже ҫӗнӗ опыт пулать ӗнтӗ. Халь унта хальхи аку дистанцире пирӗн 7 километр ҫуран чупмалла пулать, 12 километр велосипедпа, каран 10 километр лыжӑпа чупмалла пулать ҫак категоринче. Акӑ как раз 22 январьте Кировская областьра чемпионат России пулать по хӗллехи триатлонпа. Ҫавӑнта эпир хутшӑнма хатӗрленетпӗр. Ну, эпир вара ӑнӑҫу сунатпӑр. Санӑн тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла пултӑр. Ӑнӑҫлӑ. Ӑмӑртусенче эсӗ палӑртса хӑвартӑн-ха миҫе ҫухрӑм чупнине. Хатӗрленӳ тапхӑрӗнче вара ман шутпа тата ытларах чупатӑр эсир. Ага. Ну, ҫапла ӗнтӗ. Тренировкӑсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Кӑшта скоростной, кӑшта длительный. Ахальтен каламаҫҫӗ, вӗренӳре йывӑр, кайран ҫапӑҫура ҫӑмӑлрах пулать тесе. Ҫапла, ага. Сирӗн ушкӑна кам ертсе пырать, а кам хатӗрлет-ха ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫамрӑксене спортпа туслӑ яш-кӗрӗме? Ман тренер Васильев Александр Владимирович тата Дмитриев Владислав Григорьевич. Вӗсем мана тренировать туса лайӑх хатӗрлесе пыраҫҫӗ. Апла пулсан халӗ вӗсене тав сӑмахӗ те каласа хӑварар-ха, меллӗ самантпа усӑ курса Егор сана сӑмах паратпӑр, тархасшӑн тав сӑмахӗ калама. Паллах, тренерсене анчах мар, атте-аннене, асатте-асанне те, кукамине те, тренерсене те, Валер Георгиевича та пӗрремӗш тренер ман, районти пӗрремӗш тренера та, юлташсене те кам мана ӗненсе пырать, кам мана поддерживает, вӗсене пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫӗнӗ ҫул, ҫитес Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе те саламласшӑн. Пӗтӗм телекуравҫӑсене те. Егор, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх тата санӑн паян темле ӑмӑрту та пулать пек туйӑнать. Паян ман Лапсарта лыжный базӑра соревновани пулать, йӗлтӗрпе чупмалла пулать. Унта 10 километр йӗлтӗрпе чупап паян. Халь ыйтса пӗлес килет, ҫак ӑмӑрту умӗн эсӗ мӗн туятӑн-ха? Тата эпир сана тӳрӗ эфира ҫӗнсе илтӗмӗр. Курӑнать, курӑнать. Эпир тата тӳрӗ эфира ҫӗнсе илтӗмӗр паян. Халӗ эс пуҫпа, маншпа Шутласа илчӗ халех шутлатӑн, аха. Унта мӗнлерех лайӑхрах пулать-ши тесе. Ну, эп ку трассӑна пӗлетӗп, унта эпир те заниматься тӑватпӑр. Паян лайӑх чупма, чупса тухма. Тӗллев лартнӑ. Тӗллев лартрӑм. Ҫанталӑкӗ те паян ман шутпа чупмалли, лайӑх чупма май паракан ҫанталӑк пулӗ. Ҫапла. Ялан ҫанталӑк лайӑх любой ҫанталӑкра чупатпӑр ӗнтӗ. Юрать. Ӑнӑҫу пултӑр сана, ҫанталӑкӗ те савӑнтартӑр, ҫывӑх ҫынсем те хавхалантарччӑр. Паллах, эсӗ те вӗсене савӑнтарсах, ҫитӗнӳсем кӑтартсах тӑр. Тавтапуҫ. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, эсир те Егортан тӗслӗх илӗр. Паян конькипе е йӗлтӗрпе ярӑнсассӑн питӗ кӑмӑллӑ пулать ҫак кӗрхи асамлӑ куна. Асра хӑвармалла ирттермелле пултӑрччӗ сирӗн, хисеплӗ тусӑмӑрсем, пирӗн телекуракансем. Халӗ вара сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫывхарса пырать. Ҫавӑнпа та ҫак куна сире яланхи пекех тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑрччӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявне вара яланхи пекех тулли кӑмӑлпа ҫывӑх ҫынсемпе пӗрле йӑл кулса кӗтсе илме сунатпӑр сире. Пурне те ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе саламлатпӑр. Паян вара эфирта сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр Вася Васин. Юлия Адюкова. Мӗнех асамлӑха ӗненӗр, шанчӑка упрӑр, ҫывӑх ҫынсемпе пӗрле пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Хӗвел шевли йӑл ҫиҫет, юр пӗрчипе вӑй вылять. Мӗншӗн, мӗншӗн-ши ман ҫамрӑк чӗре савӑнӑҫа систерет? Мӗншӗн, мӗншӗн-ши ман ҫамрӑк чӗре савӑнӑҫа систерет? Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, ҫитрӗ, ҫитрӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа ирттересчӗ ҫӗн ҫула. Ялан пулӑпӑр пӗрле, ҫӗклӗр тулли черккене, тулли черккепе, тулли телейпе ирттересчӗ ӗмӗре. Тулли черккепе, тулли телейпе ирттересчӗ ӗмӗре. Шура юр, шура юр, илсе килчӗ ҫӗнӗ ҫул юрласа, ташласа. Кӗтсе илӗр ҫӗн ҫула. Шурӑ юр вӗҫет, вӗҫет, лӑпкӑн ҫӗр ҫине ӳкет. Ҫӗн ҫул ячӗпе, тӑвансем сире, юрӑ пултӑр ман парне. Ҫӗн ҫул ячӗпе, тӑвансем сире, юрӑ пултӑр ман парне. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, ҫитрӗ, ҫитрӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа. Ирттересчӗ ҫӗн ҫула шура юр, шура юр. Илсе килчӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа. Кӗтсе илӗр ҫӗн ҫула. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, ҫитрӗ, ҫитрӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа. Ирттересчӗ ҫӗн ҫула. Шура юр, шура юр, илсе килчӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа.